Mae yna Cylch Moch, da ni wedi symud ymlaen i brif bencampwriaeth y Moch Beinw, y Banwesu a'r Hychod. Felly, ble Sianclad, mae yna dair yn y running fel mae'r Sais yn dweud. A mae'n edrych yn hyfryd, ydyn nhw. Chwarae teg ydyn nhw. Mae British Lop yn y canol fan hyn nawr. Enillodd hi dosbarth yr Hychod, a hi oedd yr un ifanc yn y dosbarth. So, mae'n cael tym bach o drafferth yn y corner nawr. Mae Gloucester a'r Lop yn cael dadl. Bach o dispute yn gyrru ymlaen yma. Ond y peth yw, maen nhw'n dibluno nawr. Maen nhw wedi bod yn cerdded rownd ac yn aros yn y pen. Dechrau anes mwytho. O ie. Bydd neis nawr, jyst amlacio am y prynhawn. So mae'r beirniad yn edrych ar y middleweight a nawr ar y Gloucester yn y cefn. Y Gloucester all spot, y bella ddi wrthon ni di hon, ond dim ond yr un smotyn bach ar dop y cefn, di ddim yn hawdd i weld o fan hyn. Ie, ti'n just yn gweld y smotyn, ie. Ti ddim eisiau gormod o smotiau arno fe. A mae'n anodd dweud o'r ongl fan hyn, bod mae'n Gloucester all spot. Dwi yn licio'r British Lop yma, gosa mae yna hyd ynddi. Mae'n eitha smart yndi, ie. Ond os ti'n meddwl, dim ond mis Ionawr gath i geni. Mis Ionawr, ie, felly dim ond yn 7 mis. A mae yna gefn a hyd yn y fo'n does? Ie, os dim lot o wahaniaeth rhwng, os ti'n edrych ar y Gloucester Old Spot, so goffennaf diwetha gath i geni. A hon fan hyn nawr, mis Ionawr. Does dim lot o wahaniaeth yn hyd, ys na? A'r middleweight yr hen hwch yr un ar y chwith fan hyn wedyn, mae honno globen o hwch. O ie. Ond dal yn ifanc, dal yn tyfu. Just yn disgwyl eto nawr. Yna di penderfynu, Ystyr Andro Brown yn gwahodd noddwyr fewn i'r cylch. So beth ti'n meddwl, come on, ti wedi dysgu lot heddi? Dwi'n mynd i ddweud, dwi ofn. Dwi'n meddwl mae'r... Ffefryn i nes i ddweud yno. Catrin Pride, 25290. Fi jyst yn aros am gadarnhad. 6573. Felly, y British Lop yn cipio'r wobr gyntaf mewn campwriaeth. Y benywod. Yr ail wobr yn mynd i'r Gloucester Old Spot. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw gyd.